Son zamanlarda modern dünyada rahatlık insanları kilo almaya, kötü beslenme, kötü alışkanlık, spor yapmama sonucu obezite meydana gelmektedir. Obezite ile birlikte özellikle burunda nefes alma ile ilgili sıkıntı olan insanlarda da horlamaya sebep olmaktadır. Özellikle gece yatıldığı zaman OSAS dediğimiz obstrüktif sleep apne sendromu meydana gelmekte. Bu obstrüktif sleep apne sendromu nedir? Özellikle kilolu olan insanlarda dil ve ufak dil normalden fazla büyümekte ve sırt üstü yatıldığı zaman ufak dil bir tıpa gibi gırtlağın içine girmekte ve tıkamaktadır. Ne olmaktadır sonuç olarak? Özellikle gece yattığı zaman nefes borusu geçici olarak tıkanmakta ve geçici apne, solunum durmalar olmaktadır. Bu apne özellikle 10 saniyeden fazla solunum durduğu zaman vücuttaki oksijen düzeyini düşürmekte ve bir takım kalp krizleri, ani tansiyon yükselmeleri ve gece yatarken ani ölümlere sebep olmaktadır. O zaman ne yapmak lazım? Bir kere kilo verip zayıflamak lazım. Onun dışında horlamaya sebep olan burun tıkanıklığı ve ufak dildeki büyümeleri bir kulak burun boğaz doktoruna danışmak lazım. Peki bir kulak burun boğaz doktoru ne yapmakta? Öncelikle burnu detaylı bir şekilde muayene etmektedir. Muayenede neler yapılıyor? Burun kemiğinde bir eğrilik var mı? Burun etlerinde bir büyüme var mı? Bir alerjisi, bir kronik sinüsiti var mı? Onlara bakılmaktadır. Bu ameliyatlarla bunların bir kısmı çözülmekte, bir kısmı ise alerjisi veya sinüsiti varsa medikal tedavi yapılmaktadır. Gelelim horlama ile ilgili. Horlamada özellikle ufak dilin aşırı büyümesi, gırtlağı tıkaması sonucu olmaktadır. Bunun için vulopalatofaringoplast dediğimiz bir horlama ameliyatı yapılmaktadır. Bu horlama ameliyatında basit prensip şudur. Hava yolunu tıkayan bir tıkaç var. Bu tıkacı ortadan kaldırmak. Ameliyatın temel prensibi budur. Bilindiği gibi horlama sadece horlamada nefes durmasıyla kalmamaktadır. Vücudun bütün fonksiyonlarına zarar vermektedir. Bilindiği üzere horlayan bir insanda kandaki oksijen düzeyi düşmekte. Kandaki oksijen düzeyi düştüğü zaman da gece uyuduğunda derin uyku fazına yani 4. faza girmemektedir. Derin uyku fazının kısaca ismi REM'dir. Rapid Eye Movement demektir. Yani burada biz rüya görüyoruz. Derin uykuya girmediği zaman rüya fazı görülmemekte. Bu da beyinde bir takım hormonlar, özellikle hipofizde ve hipotalamusta bu hormonlar salgılanmamaktadır. Bunlar bizim zeka düzeyimizin, mental gelişimimizin, ondan sonra yorgunluğumuzun, halsizliğimizin başlıca sebebidir. Ayrıca vücutta bir takım cinsel fonksiyon bozuklukları, şeker hastalıkları, kalp böbrek hastalıklarına neden olmaktadır. Onun için kiloluyum, horluyorum diye geçmemek lazım. Yıllar içinde insanda geri dönüşümsüz hasarlara sebep olmaktadır. Bu sebepten dolayı horlayan insanların bir an önce bu horlama ile ilgili bir kulak burun boğaz hekimine başvurmalarında fayda vardır.